Cï Nhialic tääu apuɔ̈u buk lɔ̈ŋ ber piny. Bï Nhialic, wën Nhialic bï bɛ̈ɛ̈r piny cï lɔ̈ŋ Abiëm. Ku acie lɔ̈ŋ Abiëm röt, ee piny lɔ̈ŋ Bahr el Ghazal ëbën, ku jɔl a Junub Sudan. Yïn raan rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n yïn bï rɔ̈ɔ̈k yï puɔ̈u, wa bï rɔ̈ɔ̈k alɔ̈ŋ ber piny, Nhialic kac bï ke bɛ̈ɛ̈r. Wäda ku ya ciɛɛŋda yïn Nhialic cam nhial ku piny, yïn Bänyda Yecu Kërtho. Wok acï nhïïm mat yïn Nhialicda bɛ̈n cuk bɛ̈n wäär aköl, wa cï lon path cuk looi wäär aköl yïn Nhialic madhɔl, wa cï bɛ̈n cool mën ya köl yïn Bänyda Yecu Kërtho. Nhialicda tɛ̈ tïŋ wok yen yïn Bänyda Yethua, yeku tïŋ Nhialicda yïn tök ë näŋ cä guiir baai paan Nhialic, Nhialic tɔ̈ paan nhial ku Bɛ̈nydït. Wa cïn ka wɛ̈t ku cïn ka kek cɔɔl bei, wa cï nyin wa cï kek cɔɔl bei, wa cï ka kuc nhïïm riääŋ kɔ̈u tɛ̈n pɛ̈n ë lɔŋ Awil yïn Nhialic. Yeku tïŋ lon cï rot looi, wa cï luɔida wei kɔc, ee lon cä guiir yïn Nhialic cam nhial ku piny baai paan nhial yïn Bänyda Yecu Kërtho. Acuk tïŋ wäär anɔŋ käc juac kɔ̈k ril yiic, lakin cï wɔ dɛɛt puɔth Bible cä lueel ëlä, kënë riɛl tënë manh raan ee yï pial tënë Nhialic. Wa yïn alaŋ ber piny yïn Bänyda Yecu Kërtho, wa ba kanɛth ku ba kek bɛ̈ɛ̈r piny yïn Nhialicda. Wa ba nyiëër ku ba kek bɛ̈ɛ̈r piny yïn Bänyda Yecu Kërtho. Wa ba wɛ̈t ku ba kek bɛ̈ɛ̈r piny yïn Nhialic madhɔl. Wa go kanɛth ku go luɔi yïn Nhialic pïïr. Wa go bɛ̈n aa yam yïn Bänyda Yecu Kërtho yeku tïŋ. Alɔŋ nhiëër, nhiɛɛr wɛ̈tdu Nhialic adun kɔc abɛ̈k. Wa nhiëër cï la ka dhuk piny yïn Bänyda Yecu Kërtho. Lakin kë cä guiir baai paan Nhialic, Nhialicda na yïn, wa yïn gɔt kacku yïn Nhialic. Wa kuaar ram ënë lëu bï nhiëër bï bɛ̈n aa yam yïn Nhialic. Yïn laŋ wäär ba ka thɛɛr cɔl kek aa jäl yïn Bänyda Yecu Kërtho. Wa ku bɛ̈ɛ̈i käk yam Nhialic bï dhɔl cï mën cuk bɛ̈n wäär Nhialic thok rek yic. Wa cɔl kuaar ram ën cɔl ben aa yam yïn Bänyda Yecu Kërtho. Wa cɔl ben aa yam ë tɛ̈k yic. Wa cɔl ben aa yam luui luui en yïn. Wa cɔl ben aa yam nhiëër nhiëër en yïn, yïn Bänyda Yecu Kërtho. Cɔl ben aa yam wɛ̈i ke yïn Nhialic. Cɔl ben aa yam Bɛ̈nydït go ka dhal en wɛ̈i ke ku baai paan ku jɔl aa kuan luɔide yic. Wa go ka jal yïn Bänyda Yecu Almathia. Ŋic ku rɛɛc ke kuöc riɛl, kë riɛmdun cï kuëër piny, ee riɛm cï ka piny, cï ka yen tiaam yïn Bänyda Yecu Kërtho. Na në kënë cï rot tääu Nhialic cam nhial ku piny, wa bï kacku bï kek aa miɛt cin, wa bï wɛ̈tku bï kek aa miɛt cin, wa bï nyiëërku bï kek aa miɛt cin, ciɛɛŋdu yïn Nhialic. Wa ka yïn cɔl ku riɛl baai paan nhial yïn Bänyda Yethua. Bï kuat riɛl ë muɔ̈ɔ̈th ëbën, wa bï kuat ka cï jɔk ka guiir ëbën, wa kek aa cuk der ku aa cuk ka tiaam ëbën, arin ë Bänyda Jesus. Kuat riɛl ë cuɔl ë cï nyuc puɔ̈th yiic, kuat riɛl ë cuɔl ë cï kɔc cɔl adhɔ̈ɔ̈r, kuat riɛl ë cuɔl ë cï kɔc Nhialic cɔl adhɔ̈ɔ̈r bï luɔi bï rot cuk looi, riɛl adhɔ̈ɔ̈r yïn acuk ciɛɛc wei ëbën, arin ë Bänyda Jesus. Wän ë wïc bɛ̈n nhom Bɛ̈nydït wei aa luɛɛlku wei ë mïthku. Nhialic wa wïc ciɛɛŋ yïn Bänyda Yecu Kërtho. Wa wïc dhɛɛŋ yïn Bänyda Yecu Kërtho. Wa wïc athiɛɛi yïn baai paan Nhialic, Nhialic. Wän alok jal ku dhuk ciëën, wän ë riaŋ kɔ̈u. Wa cɔl wa dhuk ciëën Bɛ̈nydït kënë kën yam. Wa tɔ̈ piath kuai, kënë kën yam tɔ̈ wɛ̈i kuai, kënë kën yam tɔ̈ piny lɔŋ Abiëm yïn Bänyda Yecu Kërtho cï mën cïn ë lueel. Tɛ̈ bä ka kac wei cï ku bï a tɛ̈ cï thiëëi, agut riaŋ ke yok thïn yïn Nhialic. Wa yï laŋ yïn Bänyda Yecu Kërtho bï käk yam käpath. Wa bï a kek röl looi tënë yïn Bänyda Yecu Kërtho. Yï lëk ku bä kuat raan ëbën bä bɛ̈ɛ̈r piny. Wän alok jal tɔ̈ wa jal wei cï thiëëi. Lɛc en dhuk yïn Yecu, lɛc en dhuk yïn wën yïn Nhialic cï nhial ku piny cï cak ku yïn cï kuat raan ëbën cï bɛ̈ɛ̈i. Wa bä bɛ̈n ciɛɛŋdu yïn acuk leec, yïn cuk kɔc ka thiëëc yok yïn, ë rin ë Yecu Kërtho Bänyda. Amen. Wai wala. Nhialic lɔŋ riɛl ëbën ku ë cäŋ athɛɛr. Yïn acuk leec Nhialic Wäda ke cïn kɔ̈u gel nïn cï lɛi, cuk leec Bɛ̈nydït ë pan nhial cïn kɔ̈u gel wën akɔ̈u. Yïn cuk leec Nhialic Madhɔl cïn kɔ̈u gel wën aköl ku cï mën athɛɛr. Yïn cuk leec kuat ke cuk kek looi ëbën Nhialic Madhɔl. Ariɛn ku dhɛɛŋ ku ke anyuɔɔth ku ke dhɛn kɔc piny nɔm cï mën cïn ke lueel. Na yakë lueel ke path ke kɔc piny nɔm, abï luɔi piɛth wën bïk ya tïŋ, ku abï wun tɔ̈ nhial bïk ya leec. Bɛ̈nydït pan nhial ë läŋ mɛn. Wɛ̈tku Bɛ̈nydït pan nhial ee kɔc waar cï mën cï Puɔl cïn ke lueel ë buk Roman 12:2. Acï lueel Bɛ̈nydït pan nhial tɔ̈ ke piny nɔm cɔl acal week, ee wek we waar piny, go piny nɔm bï ya tɛ̈ path. Yen arɔ̈ɔ̈k nhial ë Wäda ke cɔl transformation tënë kackuɔ. Bɛ̈nydït pan nhial aca tääu puɔ̈u bï kanitha du yïn Nhialic, bï tɛ̈ rëër ke thïn Nhialic Wäda cï mën cïn ke lueel buk Matthew chapter 5:13 to 16. Acï lueel Bɛ̈nydït pan nhial ku piny wek aye ɣɛɛr, wek aye awai. Awai preserve life. Awai changes ke cuk ke tɛth apath bïk ya ke path. Ɣɛɛr ayeke cuɔl yen ka kat yïn Nhialic. Wɛ̈ɛ̈r ye raan ëbɛ̈n ye wïc. Na cɔk aa raan cïn ɣɛɛr rɛ̈ɛ̈r paande, cïn kaar bä rɛ̈ɛ̈r paande, ke raan wïc kaar bä bï dhiɛl rëër paande. Yïn Yecu Kërtho ɣɔn cïn kuat cï we tɛ̈n yïn ku jɔl aa duur cïn ke tïŋ cïn wɛ̈t cïn ë bɛ̈n lueel cïn ë ŋɛɛr. Kën Bɛ̈nydït paannhial ca tääu puɔ̈u Nhialic Wäda. Wɛ̈t Bɛ̈nydït paannhial bï a ɣɛɛr bï kɔc waar. Wo waar tëde arëëu ku thïn Bɛ̈nydït. Wɛ̈tdu acie wɛ̈t wo waar wek röt. Wɛ̈tdu wo piɔ̈ɔ̈c Nhialic buk ya luui. Wɛ̈tdu wo piɔ̈ɔ̈c Nhialic ba dhɔl buk ya maksulin ɣän kɔc yiic. Bɛ̈nydït paannhial ɛn aläŋ, ɛn aläŋ Nhialic Wäda bɔ̈ kuny. Ɛn aläŋ kɔc ŋuɛ̈n ë tɛ̈n kɔc dït ku jɔl aa kɔc kor. Ɛn aläŋ mïth Nhialic. Ɛn aläŋ abun kedhie ku jɔl aa bï cïï. Nhialic Wäda bï kën ya yök ke piööc thïn ëbɛ̈n. Nhialic ye kuc ben wɛ̈tdu Bɛ̈nydït buk tïŋ ka cï kɔc cieec yïn Nhialic, cï bï cï Puɔl cïn ke lueel. Don't be conformed to the pattern of this world, but be transformed by renewing your mind. Bɛ̈nydït yïn ye thiëc ku ba kac ku ba ke cɔl awäär Bɛ̈nydït. Yen wɛ̈tdu Bɛ̈nydït paannhial acï rëër tɛ̈n ruɔ̈n thiërdiäk ku abak. Ku awïc ku buk kac ku buk we tïŋ acï röt waar Nhialic Wäda. Ku kë wïc buk tïŋ, ku röt looi piɛ̈ɛ̈rda yïn Nhialic ke wo kï jäl. Ku aläŋ Bɛ̈nydït ke ke rɛ̈ɛ̈r rɛ̈ɛ̈r thïn, bï pïth ye ku piɔ̈ɔ̈c yïn Nhialic madhɔl, bï ya mathic bï kac ku bï ke waar puɔ̈th, ku ke waar character, ku ke waar behaviors, ku ke waar kë ye cɔl mindset. Nhialic Wäda bï kɔc ya luui, Nhialic madhɔl bï raan cï wɛ̈tdu gam. Acie ya remain the same. Kuɛ̈n ke cï buk luk, ke cï lueel luk man gɔl 18. Cï Yecu Kërtho cïn ke bɛ̈ɛ̈i, cïn ke bä, cïn ke scroll, cïn ke kuany. Ku lueel wëi Nhialic acï looi apuɔ̈u, aye luny aguɔ̈p, acä tooc bä kɔc cï ke mac bï ke loony, acä tooc bä kɔc yen ke bï ke cɔl apuɔl, acä tooc bä kɔc mɔ̈ŋ bä ke lɛ̈k wɛ̈tdu yïn Nhialic. Bɛ̈nydït paannhial wɛ̈tdu, ee kɔc mɔ̈ŋ aa ke waar, aa kɔc mɔ̈ŋ yïn aa ke cɔl lui, bï raan këden ciɛm, bï cuar bï cï ben cuëër. Ee kɔc ke ye masulia, bï tik bï aa luui, bï tik mɔ̈ŋ ke bï aa kony, bï tik bï aa tïŋ path. Tik bï aa masul paande, ee bä ye piɔ̈ɔ̈c, bä moc bï aa moc masul paande, ë miëthken bï ke ŋiɛc bɛ̈ɛ̈i nhial. Ee kɔc piɔ̈ɔ̈c ke cɔl social life, social responsibility, yen ke wɛ̈tdun ke piɔ̈ɔ̈c. Ɛn alɔŋ Nhialic bänyda, na kën ku cuk luöi mïth, ke we bï cïï, ku abun, ku jɔl a mathiin bïn, ke ɛn alɔŋ Nhialic be kënë, bä buk correct. Ku wɛ̈tdu ke waar bɛ̈ɛ̈i yic. Ɛn na thïn ku mïthkua, të ciɛth ke thïn, ku ka looi keek, aye nyuɔɔth lɔn de wɛ̈tdu akï deet, wɛ̈tdu akï gam, wɛ̈tdu akï waar bïn. Nhialic Wäda kuny wok, bä ke ye cɔl revival bä looi piɛth pɛ̈i, bä revival bä looi wɛ̈ɛ̈k pɛ̈i. Kuɛ̈n ke kë cï rɔt jɔɔk kë cï cuk tïŋ. Revival has started now. Ɛn rɔ̈ɔ̈k Bɛ̈nydït bä wɛ̈ɛ̈k ku cɔl akuny wok. Arin wɛ̈ɛ̈k buk ya wo kony, wɛ̈ɛ̈k buk ya wo piɔ̈ɔ̈c, cï man cïn ke lueel Bɛ̈nydït paannhial. Na cï ya wo jɛl, ka wëi Nhialic acï bɔ̈. Ke wëi ka cä lueel Yecu Kërtho, are for your own benefit. Ke wëi ka thiëëc ɛn yïn man thɛɛi. Bä kuaar raan ëtɛ̈n, bä wëi ku cɔl aye puɔ̈u, bä wëi ku cɔl acam kek en bïk en ya piɔ̈ɔ̈c, bïk en waar Bɛ̈nydït. Arin raan rin wëi ku ye, acie ya remain the same, rin wëi ku. Acie rin ke raan ku be raan rin ke cuɔl. Acie rin ke raan ku be raan rin ke ɣadumuɔ̈ɔ̈n. Acie rin ke raan ku cï raan ɣɔr cï raan waar. Acie rin ke raan ku cï raan cï masuliya de cï ŋic. Cɔl wëi ku lëu ke tɛ̈n kɔc. Cɔl wëi ku kony wok, ku masuliya de yen wok cï cïn ke luel buŋ Genesis. Yen cï wo yen masuliya. Ku ya masul kɔc cï ke yen wok masuliya. Kony wok wodhie, kïn buk leec, rin Yecu Kërtho Bänyda. Wäda ku ye Nhialic, na yïn cuk leec. Ye dhaman yïn Nhialic cuk leec wɛ̈tdu ënɔɔk. Sign ku jɔl a wonders ku jɔl a miracle. Ku cï jam Bɛ̈nydït wɛ̈tdu yïn, that these signs will follow those who believe in me. Le luɔi bï jak rɛ̈ɛ̈r abuk kek a ciëëc, na le jak rɛ̈ɛ̈r ke kacku. Ku cï bɛ̈n Bɛ̈nydït wɔ yïn ë na ke riɛl jɔk ë cuk rac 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 in the name of Jesus. Wɔ lɔ jak kek rɛ̈ɛ̈r piny awil yïth jak rɛ̈ɛ̈r piny madï. Ka thɛɛr ka wär pandït ka wɛ̈ɛ̈r wei. Mën kë cï lueel wën Bɛ̈nydït ke rɛ̈ɛ̈r piny riaak. Arɔ̈ ye jak ke Bɛ̈nydït ke jäl. Arɔ̈ ye Bɛ̈nydït ke wɛ̈ɛ̈r. Arɔ̈ ye Bɛ̈nydït ke baai. Arɔ̈ ye Bɛ̈nydït sign ku jɔl a wonders. Arɔ̈ Bɛ̈nydït ke yen spirit of unity. Spirit of prayer yen ya. Rɔ̈ɔ̈ŋ transformation. Rɔ̈ɔ̈ŋ Bɛ̈nydït kɔc bɛ̈n tënë ke tuany keek. Bɛ̈nydït, ku wën cä lueel, Ada, you will pray for the sick, and they will recover, and your word say, by your stripes we are healed. Ayen Bɛ̈nydït, we believe that we are healed. Kɔc cï bɛ̈n tën, they are healed by your stripes, and we are all healed by your stripes. You are the Lord who heals. Yen Bɛ̈nydït, kɔc cï bɛ̈n tën, ku cï nyan kääc na wën cï lueel. Ke cï lɛ̈k run ë Bɛ̈nydït, ke kueen ë Nhialic, wäär rɔ̈ɔ̈ŋ ye kën bï kɔc. Riɛl rɛɛc bï kɔc, riɛl tuany bï kɔc, ë la muɔi tënë amɔ̈kdït. Wäär rɔ̈ɔ̈ŋ diäär cï tɔ̈u Bɛ̈nydït run ke cï mïth. Ba yäär cï jɔk yen keek bï nyaai. Rɔ̈ɔ̈ŋ Bɛ̈nydït, kɔc bɛ̈n tën ke lëŋ kë piɔ̈ndiit. Ë ke ŋic keek Bɛ̈nydït bä ke kony. Bï ŋic Bɛ̈nydït ye kɔc kony. Bï ŋic ke wɛ̈tdu ye kut diɛɛr. Bï ŋic ye yï lɔ̈ŋ riɛɛr. Bɛ̈nydït, loi luɔi. Rɔ̈ɔ̈ŋ yï Nhialic, rɔ̈ɔ̈ŋ bä wo muk nïïm, rɔ̈ɔ̈ŋ bä wo yen pïïr cök baai. Wo kɔc ke ke cɔɔl yï Nhialic. Rɔ̈ɔ̈ŋ yï Bɛ̈nydït bä wo yen ke buk luɔi looi. Rɔ̈ɔ̈ŋ bä wo yen riɛl buk luɔi looi, rɔ̈ɔ̈ŋ ke cï kɔc yuk ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Riɛl ŋɔ̈ɔ̈ŋ ke cuk rac rac na in the mighty name of Jesus. Rɔ̈ɔ̈ŋ yï Bɛ̈nydït mïth ke cɔɔl. Ke yen waak Nhialic. Bä ke kony. Bï kɔc lëu Nhialic. Rɔ̈ɔ̈ŋ bä ŋɛk bä ya yen kuc. Wä rɔ̈ɔ̈ŋ baai pan abï, ku baai pan abï cɔŋ en cï rëër la. Ye hukuma du Bɛ̈nydït bï kɔc ŋuan. Rɔ̈ɔ̈ŋ yï Bɛ̈nydït bä kaacdun puɔ̈k looi. Yïn man cï jam Bɛ̈nydït wɛ̈tdu, you desire mercy. Ayen Bɛ̈nydït have mercy. Baai panda ku nɔŋ yic yïn ya. Rɔ̈ɔ̈ŋ yï Bɛ̈nydït kɔc bɛ̈n tën kedhie bä raan bɛ̈n Bɛ̈nydït bä thieei. Mïth yï puɔ̈u ya, mïth yen shabab. Bɛ̈nydït bä tɔ̈u keek ku teenager, cïn ku kenya. Nyïïr Bɛ̈nydït bï ke cuɔp bï la gam, të bï ke la dhuk wei thïn. Ë bä ke muk nïïm, bï jɔl a riëny thïn. Bï raan ëbɛ̈n Bɛ̈nydït bä kony rɔ̈ɔ̈k bä wo dhuɔ̈k ɣän pɛ̈i dɔ̈ɔ̈r. Të bï cï wo bɛ̈i, bï jɔl a kuc yen cï wo kony wäär köl. Ɣän wo ŋaar ɣɔn pɛ̈i yïn ya. Ë dɔ̈ɔ̈r Nhialic cɔl dɔ̈ɔ̈rdu cɔl dɔ̈ŋ tën rau ke kacku. Piny Awil yiic ku jɔl a yen piny Awil agut cï dɔ̈ɔ̈r jɔ yen kɔc piny Awil. Aye wo leec ku wa rɔ̈ɔ̈k bï la tueŋ. Ba rɔ̈ɔ̈k na le ka röt jɔk ka kɔc puɔ̈k nïïm. Riɛl rɛɛc, riɛl cuɔl në ke cuk rac rac na. In the mighty name of Jesus. Yen Bɛ̈nydït baai pan acuk cɔl yïn. Ku wa röt cɔl yïn Nhialic, wɛ̈tdu acuk cɔl yïn. Ku wa röt cɔl yïn. Ku leec man yïn cä bɛ̈ɛ̈i. Cɔl abï la tueŋ yïn ya. Rɔ̈ɔ̈k na le ka wo tuɔɔm yïn. Riɛl në ke cuk rac rac na in the mighty name of Jesus. Yen cɔl wa bï jal ënɔɔn. Yen buk leec. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Bɛ̈nydït abï wek thiëëc. Ɣɔn aa cï thök, Bɛ̈nydït abï wo ŋaar ɣän pɛ̈i dɔ̈ɔ̈r.